Immanuel Kant d amfelsaf almani ilulen deg useggas n 1724. Immut deg useggas n 1804. Ddunit-is akk isɛedda-tt di temdint n Königsberg. Leɛmer ur yeffiɣ s anda nniḍen. Ilul, idder, yeɣra, yesɣer u yemmut di temdint-agi. Di tizi n wass-a, tamdint-agi tezga di tmurt n Rus. Immanuel Kant yufrar-d di taggara n zzman n teftilin. Akken daɣen, llant snat tipistimulujiyin tigejdanin i d-yufraren deg umussu afelsafan-agi: taẓreɣzint akked tempirisit. Taẓreɣzint teqqar belli tidet tekka-d si teɣzint tiduktivit akked tusnakt. Wamma d timpirisit teqqar belli tidet tekka-d si termit akked wanay. Ɛla ḥsab n tpistimulujit-agi, ḥaca tarrayt tussnant i yessekfalen tidet. Imezreɣzinen ur ttaken ara laman i tsefriyin, wamma d impirisiyen ur ttaken ara laman i teɣzint. Tipistimulujiyin-agi mačči d ixṣimen di yal tamsalt, ḥaca deg wannar n tmitafizikt neɣ tadfergama. Tamitafizikt d tafelsafit i yeɛnan tumast n tilawt. Immanuel Kant yesnulfa-d taẓruktut tamyurant, yerna d netta i iceɛlen ifeṭṭiwej n umussu afelsafan n teẓruktut talmanit. Amussu n teẓruktut talmanit tezga gar leǧwahi n 1780 alamma d leǧwahi n 1840. Imfelsafen imeqqranen ittekkan deg umussu-agi d Kant, Hegel, Schopenhauer, Fichte akked Schelling. Di lweqt-nni, Lalman d tamurt ifazen akk tiyaḍ di tfelsafit. D talmast tagayant n Tuṛuft. Tamurt n Prusya d awanek i d-yezgan di Lalman n wass-a. Di lweqt-nni, tesɛa tisdawiyin ifazen di Tuṛuft. Deg udlis-is Azɣan mgal teɣzint tuzrirt, i d-isuffeɣ deg useggas n 1781, yeɛreḍ ad isemsawi gar teẓreɣzint akked tempirisit. Yerna yeɛreḍ ad isellek asɣan si lkaf anda yettwaḍeggar. Deg udlis-agi, yezɣen taɣzint neɣ tamusni tapriurit. Iwet daɣen di tempirisit neɣ tmusni tapustiryurit. Tamusni tapriurit d ayen akk i nessen mebla termit. D tamusni talalant, ittusemma nlul yis. Wamma d tamusni tapustiryurit d ayen akk i nessen i d-yekkan si termit. Imezreɣzinen umnen s tmusni tapriurit, wamma d impirisiyen umnen s tmusni tapustiryurit. Kant iẓḍem-itent i snat. Ar ɣur-s, taẓreɣzint akked tempirisit ur ttawḍent ara ɣer tidet. Tamuɣli-s di teẓreɣzint d tagi: taẓreɣzint tapriurit d awezɣi ad tili. Taẓreɣzint ur tezmir ara ad taweḍ ar tidet weḥd-s. Kul mi ara nettxemmim, nettxemmim ɣef lḥaǧa. Bnadem ur yezmir ara ad ixemmem ɣef iqiḥ. Yezmer kan ad ixemmem ɣef wayen i d-ikecmen deg wallaɣ-is si tsefriyin-is. Ihi tzemreḍ ad d-tiniḍ belli taẓreɣzint teḥwaǧ tarmit. Wagi d azɣan-is amezwaru mgal taẓreɣzint. Azɣan wis sin d wagi: tanefsit n umdan tecba-d ar uɣerbal. Kul tikti iḍehren deg wallaɣ-nneɣ ad tessizdeg s leqwanen n ttxemmam ilalanen. Immanuel Kant isemma-yasent taggayin n tegzi. D amedya, yella lqanun n tmentilt akked usemdu. Llant daɣen talɣiwin n tmezzit. D amedya, llan akud akked tallunt. Nezmer kan ad nxemmem s temṣukt tapsikulujit-nneɣ. Ttxemmam objectif yekka-d nnig tnefsiyin-nneɣ. Azɣan-is mgal tampirisit d wagi: imi nettxemmim kan ɣef wayen i d-ikecmen di tnefsiyin-nneɣ, ihi llant aṭas n leḥwayeǧ ɣef wacu ur nezmir ara ad nxemmem, xaṭer kkant-d nnig yiɣil n tsefriyin-nneɣ. D amedya, allen-nneɣ ttwalint kan tiɣmiwin. Tafat tinefrazeggaɣt akked tafat ultrajenjarit ur tent-nettwali ara s wallen-nneɣ. ihi ur nezmir ara ad nxemmem ɣef tiktiwin i d-ikkan seg-sent. Xas akken tafat tinfrazeggaɣt akked tafat ultrajenjarit d tilawtin, d timaxsiyin i teṭṭucin-nneɣ. Ihi ur nettwali ara ddunit akken tella s ṣṣeḥ. Nettwali-tt s temsukt taṣefrit-nneɣ. Tisefriyin-nneɣ, ad s-tiniḍ d nnwaḍer yettɣurun. Di taggara, d acu yebɣa ad yini Kant d annect-agi? Tamsukt tapsikulujit-nneɣ akked temsukt tansefrit-nneɣ d tisnetlanin, ihi ur ten-yumin ara Kant. Immanuel Kant yenna-d belli tilawt tebḍa ɣef sin imaḍalen, yella umaḍal n tumant akked umaḍal aḥeqqani. Amaḍal n tumant d ddunit i nettwali di tudert-nneɣ n yal ass. Amaḍal n tumant d leɣrur. Wamma d amaḍal aḥeqqani, d ddunit akken tella s ṣṣeḥ. Kant yenna-d belli imdanen zemren kan ad walin u ad fehmen amaḍal n tumant. D asḥissef ur nezmir ara ad naweḍ s amaḍal aḥeqqani. Ad s-tiniḍ yella lḥiḍ i iferqen asentel akked tɣawsa. Imdanen d awezɣi ad fehmen taɣawsa deg yiman-is. D annect-agi umi neqqar tafelsafit n teẓruktut tamyurant. Deg yidis nniḍen, Kant yura ɣef Yillu. Akken yettwali, ulac ttbut isbeggnen tilit n Yillu. D acu kan, ulac ttbut isbeggnen anemgal daɣen. Kant yefka-d afakul amsekran i wakken ad isbeggen tilit n Yillu. D ayagi i d-yenna: Tilɣi tubjektift, bac akken ad tili d tilawt, teḥwaǧ taɣdemt. Lameɛna, amaḍal-nneɣ ixuṣṣ taɣdemt. Lbaṭel yezga mebla tarut, lxir yezga mebla arraz. Taɣdemt, bac akka ad tili d tilawt, teḥwaǧ laxert. Di laxert, Illu ad yarez medden lɛali, ad iqis yir medden. Ihi, tilɣi tubjektift teḥwaǧ tilit n Yillu. Kant yura aṭas ɣef telɣi. Isnulfa-d tiẓri fell-as. Isem-is anaḍ agayan. Di tfelsafit n Kant, yella wanaḍ anurday akked wanaḍ agayan. Anaḍ anurday ur yeɛna ara tilɣi, yeɛna iswiyen udmawanen. Anaḍ anurday yessumer annect-agi. Ma tebɣiḍ ad tawḍeḍ s albaɛḍ iswiyen i tesɛiḍ, ihi xdem ayen ilaqen. Ma telluẓeḍ, ečč. Ma teffudeḍ, sew. Anaḍ anurday mačči d lwajeb ad nelɣi. Ma telluẓeḍ, mačči d lwajeb-ik ad nelɣi ad teččeḍ. Wamma d anaḍ agayan, d lwajeb ad nelɣi. Ittusma, yettwaḥettem fell-aneɣ ad netbeɛ anaḍen agayanen. D leqwanen n tsira. Ur d-kkin ara seg usɣan, kkan-d si teɣzint. Akken yettxemmim Kant, lebɣi n lxedma n lxir yekka-d si teɣzint daɣen. Tikti n wanaḍ agayan tebna ɣef teɣzint, tebna daɣen ɣef tlelli n uxtiri. Ar ɣur-s, imdanen sɛan tilelli n uxtiri, xaṭer sɛan taɣzint. Immanuel Kant yefka-aneɣ-d sin isemsal n wanaḍ agayan. Asemsel amezwaru d lqanun n tmeɣreḍt. Kant yenna-d, kul mi ara txedmeḍ lḥaǧa, uqbel ad txedmeḍ, ilaq ad tseqsiḍ iman-ik, lukan imezdaɣ merra n tmetti ad xedmen am nekkini, timetti ad tseggem neɣ ad teɛwej, ad tzad neɣ ad tṣubb di ccan. Ma yella timetti ad tenger, ihi d tikli n diri. Ma yella timetti ad timɣur, ihi d tikli yelhan. S imeslayen nniḍen, tikli ma yella tezmer ad tuɣal d tameɣradant di tmetti, ihi d tikli yelhan, neɣ mulac diri-tt. Ɣef annect-agi i yeqqar Kant belli tukerḍa akked lekteb d tikliwin n diri. Asemsel wis sin d lqanun n talsa. Immanuel Kant yenna-d, d lwajeb ad neḥseb wiyaḍ d iswiyen deg yiman-nsen, mačči d ttawil i yiswiyen-nneɣ. Ittusma, ur ilaq ara ad tesxedmeḍ wiyaḍ bac akken ad tawḍeḍ ar lmerɣub-ik, ḥaca ma qeblen ad k-ɛawnen. Kul umdan d ameɣzan. Ihi ulac win ur nuklal taɣdemt, agmir akked talwit. Kul yiwen yesɛa iswiyen-is, isirmen-is, imurag-is. Ihi mačči d lḥeqq-ik ad trekḍeḍ ɣef wiyaḍ i wakken ad tawḍeḍ ar lebɣi-k.